भारत माता की भारत माता के वंदे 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 बोले हम भाई बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जी जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जी जिंदाबाद 15 तारिख त्रिपुरा मथुरा मिनिस्टर सर विकास जिनाको विदाउट परमिशन कक सामाने अब उज्रमा खाइने एकै तबा कतर चलिने तबा कतर चलिने बीजेपी लङ लेब मन्त्री विकास देवन नगर थांगो लुटपाट खाइने बन्द मा खाइने मन्त्री विकास देवन माने नगर लुटपाट खाइने सन्त्रासबादी रावनो जों जवाब छानो याको जवाब कतर चलिने बीजेपी लङ लेब मन्त्री विकास देवन माने नगर विदाउट परमिशन दे लुटपाट खाइने अब जवाब मारिने तारिखको त्रिपुरा मथुरा मंत्री विकास देवर माने नगर विदाउट परमिशन दे लुटपाट खाइने अब जवाब मारिने बीजेपी लङ लेब ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर नको विदाउट परमिशन सारा जे लुटपाट खाइने अब जवाब मारिने अब जवाब मारिने हुंडा भाइने हुजियर हुंडा भाइने हुजियर ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर नको Pulang lam sungu jotong nai tongai tahu teh buhuk songno Aldrin Entertainment YouTube channel lo thumbnail te title nugun nora buji mak na te sama kang ne khar khalayo tini engkha tangai hinggang ke khoroksa chini Tripura rajyo ni minister Vikas Deborma tei bini nogo YTF Tripura mothani YTF te president rok oborok sar Vikas ni permission sara tangai bini nogo thang hinai tini belai khino chini o Tripura rajyo o haste o urnang laika tangai urnang lainani nang nini ani inglai mani bising tui tangai hinggang ke Tripura mothani vice president rok te leader rok tangai Vikas minister Vikas ni nogo permission sanya waithang hanai tabuk BJP ni adong rok joli jagui tongo mass gathering khlai tongo tangai permission sara norok oma haike bini nogo thangai norok siringnani nang te sanani nang nai phiaba omo khairok belai khino saya norok nogni mangkhana video ni kilibo tam honoi saka BJP ni adong rok sawo tangai sar Vikas ni nogo permission sara thang norok hanai o kokno tabuk norok jasakanyo answer ma khainai abo samno answer ma khainai hinai sa Tripura mothani vice president rok no YTF rok no যদি so YTF rok answer ya hingkai BJP ni adong rok tabuk logi sobui tongo norok bai soba khai soba lainani nangnai tangai norok ama ke permission sara YTF rok minister Vikas Deborma ni noko thangna nang hanai tabuk BJP ni adong rok belai kino thamchi tungjagui ur nanglai tongo bokhro hoki sawoi yaba omo hai tomung rok belai kino saya belai kino selengma thingsa tangai hingkai Tripura sabai Tripura sa omo haike ok samarok te walai marok abo belai khino o Tripura rajyo o belai khino saya klayo kuthile kuthi saya klayo tangai hingkai je sikpano minister engthong mukhyamantri engthong te kwbangma potongjak engthong te sini shikha mantri phano engthong जों sana nangpro thanani nangnai amo sikok tabuk sini Tripura rajyo ni minister Vikas Deborma bo kaisa Tripura sa naikol mani bising tui te bono logiri mani bising tui sa bo minister mano obose asal men jodi so sini o Tripura haste ni Tripura sarok borom gonang sar Vikas Deborma no logiria hingkai sini o borong gonang sar Vikas Deborma bo minister mangla khamung phiaba tini oro je jiri khogui salai tongnai rok omo belai khino saya kalayo tangai hinggang ke tini minister ni mano nang next sokai nang ang ahai sadharon borong no ngui thang mano tangai hinggang ke nono lukurok saja hingkai nini minister CM PM aborok bebak no kemai thamai mano tangai hinggang ke aborok sajung borok torjak marok belai khino saya kalayo
Tangay hingga ke seng janosaধারণ baise seng kusugo kamani seng janosaধারণ banyo logi rewe thiyasak tongoi thangnani wansuknani nangnai. Phiaba tini norong oro jati siniya bukung bara siniya nini ani unglaiयै bulainani toklainani logi sanlaiयै tamo lab mankha mungsa lab manya Tripura rajyoni joto Tripura sarok tebo orai poroi wngoi bulai toklai wngoi tebo komonani digi thangnai. Seng jesuk pano 10 bai rang rijak thun a rang no chadi a rang no chawi tamo samung khlaimani bisingtwi je buka borok tomong nang asuk no Tripura sarok no khairoknai eba Tripura sarok bai kaham nainai hingkai ang nini rang no nangya ang kahainani ang kam khaisanai borok ang samung no khaisanai hane nang aro direct no je no rang bedong nai rok 1G phano ungtung Tripura sa phano ungtung nang borok ni buskang no direct sairi mano abo se kubui bukha phiaba chini borok rok kisa misa 200 300 500 600 rang musang banyo Tripura sa ke Tripura sa thui ke thui hor ke hor relai ke relai painai omo se borok ni brain no gyan gri rok kisa phano khachiya 2025 lainana naikha 2000 sai tongo tawi phonro sia te bufro sia sinai 2080 o sipro apro Tripura rajyo tonglak Tripura rajyo bebak no slaijagoi 10 bai mosomoi segina hari jagana apro ke te mungsa khlai manglak tabo seng thapra phunjar mano 10 no a 2040 rogo wansa rok ni sang no tangmani ya khasi baidi Tripura joto Tripura sarok oro nini ani hinglaiयै bulai tinglai jeng mungsa maya jeng kaham lama se saimanan nangnai nga takutai bukuk song norok buji khanani kha khlaio tinini o video o norok ano ma ke support khai tongmani bagoi norok no ang belai kheno hambai ruo te norok bai thiyasang bagoi nong logi no ang tongo norok ma ke no support khai tongdi te o video norok gobang ma jaga no share khai di tangai hinggai chini kami amsayo tongnai borok rok gobang ma joto saiman thong te thanchani mari go thangai jeng joto Tripura sarok hangkrai manthong norok no joto no belai ke hambai.